Bheil trioblaid agad agus feum agad air beagan taic? Do dhithis chan e riamh leam, sgeama mun cuairt ann am Blame. Hey, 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 càirdean anns a' Bhlame. Èigh air na Bràdain Cuideachail, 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 càirdean anns a' Bhlame. Aon mhadainn bhrèagha, bha Gilleasbaig air a chois gu math tràth agus e a' faighinn na litrichean deiseil. Ghilleasbaig, càit a bheil agad dhòmhsa? Ò, halò, fuirich a-nis gus am faic mi. Fadachd ort gus do chuirm co-là-breith a-màireach. Ò, tha e uabhasach laghach air na Bràithrean Cuideachail leigeil leam pàirt a bhith agam aig an tuathanas aca. Chan eil, chan eil aon litir ann dhut. Och, uill, 's fheàrr dhòmhsa falbh. Sin thu. Ò, 's ann dhutsa a tha iad seo, Anndra. Bha Anndra air falbh leis a' bhan. Mar sin, dh'fheumadh Gilleasbaig fhèin a dhol chun na bùithe aige le na parsailean. Hi, a Sheonag. Hi, a Fhrangain. Hi, a Bhachgain. Lìon gu bàrr, a Sheonag. Hi, a Fhrangain. Tha coltas air Gilleasbaig gun dèanadh e a' chùis le beagan cuideachaidh. 'S chan e beagan a tha a dhìth air. Hi, a Ghilleasbaig. Sinne a th' ann. Na Bràithrean Cuideachail. An seo airson thusa a chuideachadh. Phew, taing. Ah, sgoinneil, bha mi a' feitheamh ri seo. Halò, a Fhrangain. A Bhachgain. Hi, Anndra. Seo. Tha na parsailean seo nas truime na bha mi an dùil. Tha fios agam, tha parsailean daonnan doirbh an giùlan. Chan eil mi cho luath leothasan. Ha, 's e bu chòir a bhith agadsa ach bhan mar a th' agamsa. Ò, cha bhiodh i gu feum, bhiodh i ro luath dhomh. Cus fuaim. 'S toil leamsa a bhith a' coiseachd air mo shocair 's a' coimhead air na seallaidhean. Chan eil cabhag gu feum. Och, uill, 's fheàrr dhòmhsa falbh, tòrr ri dhèanamh. Mar sin leibh. Agus tha litrichean agamsa ri sgaoileadh. Chì mi aig a' phàrtaidh thu a-màireach. Na bi air deireadh. Tha am post daonnan air an uair. A Bhachgain, bu chòir dhuinn tìodhlac fhaighinn dha a chuidicheas e giùlan pharsailean. Deagh bheachd an sin agad. Ach chan urrainn dha bhith ro luath no bhith a' dèanamh cus fuaim. Seall, tha fios agamsa. Trobhad. Thàinig an tìodhlac aig Gilleasbaig an ath latha. Ò, deagh cho-là-breith, a Ghilleasbaig. Chì mi a-rithist thu. Agus chaidh Seonag na Cabhaig a-steach a chur fòn gu na Bràithrean Cuideachail. Taing, a Sheonag. Uile dhòmhsa. Siuthad an seo fada ma-thà. Ò, cò dha a tha seo? Na Bràithrean Cuideachail. Ò, bhò, abair slighe fhada a dhol le parsail mòr tapaidh. 'S fheàrr dhomh tòiseachadh tràth an-diugh. Tha seo a' fàs nas fhasa. Neo 's dòcha nach eil. Ochan, ochan, chan eil fios cuin a thig agam air faighinn gu Frangan is Bachgan a-nis. Thall aig tuathanas nam Bràithrean Cuideachail, bha iad trang a' deisealachadh airson a' cho-là-breith aig Gilleasbaig. Dè fhuair thu dha, a Bhachgain? Tha sin dìomhair, a Nèill. Ò, 's toil leamsa a bhith a' faighinn rudan gun fhiosta. Dè th' ann? Trobhad, a Bhachgain, bha Seonag air a' fòn. Tha tìodhlac Ghilleasbaig air tighinn. Trobhad! Innsidh mi dhut a-rithist, a Mhàiread. Dh'fhalbh e? Aye, feumaidh gun robh e am beachd a thoirt thugad. Lorgaidh sinn e. Chan eil rian gun deach e fada. Trobhad, a Bhachgain. Ò, tha sin nas fheàrr. Chan fhaic mi sgeul air, a Fhrangain. Nach e esan a thug a chasan leis, 's cinnteach gum faic sinn sealladh dheth eadar seo agus an dachaigh. Bha Gilleasbaig a' fàs searbh, a' putadh a' pharsail mhòir. Bha e a' cur uallach air gum biodh e air dheireadh airson a' phàrtaidh aige. Och, och, cha tig agam air a dhol càil nas luaithe. Dè do bheachd air seo, a Mhèireag? Tha e a' coimhead math ormsa. Dè mun fhear seo? Fhreagradh e math air Anndra. Hi, a Mhèireag, Nèill. Hi, Anndra. Fhuair mi cèic aig Gilleasbaig, abair bonnach. Càit a bheil na caillean? Chan urrainn dhut cèic cheann bliadhna a bhith agad às aonais chaillean. Ò, bha an leithid de chabhaig orm 's dhìochuimhnich mi. Na gabh thusa dragh, thèid mise air ais gan iarraidh. Abair parsail mòr an sin. Tha mi a' fàgail an seo. Anndra! Ò! Anndra, am faca tu Gilleasbaig air do shlighe? Gilleasbaig? Chan fhaca. Chunnaic sinn Anndra ge-tà. Chì Anndra Gilleasbaig air a dhol air ais. Bu chòir dhuinn a dhol a choimhead air a shon. Ò, chan eil ceart. Thog Anndra e agus bheir e seo leis e. Hey, ò. Bidh Nollaig ann mus fhaigh mise chun nam bràithrean cuideachail. Ò, dè seòrsa co-là-breith a tha seo? Fhuair mi na caillean. Càit a bheil Gilleasbaig? Cò air a tha thu a-mach? Nach fhaca thu e? Eh? Chan fhaca mise sealladh air. An aon rud a chunnaic mise, 's e parsail mòr am meadhan an rathaid. Abair àite amaideach. Gilleasbaig a bhiodh ann. Lorgaidh sinn e. Trobhad thusa, a Bhàcain. Air falbh le na plocan, a Bhàcain. Tha na plocan air falbh, a Fhrangain. Fosgail an geata. Tha mi ga fhosgladh. Gun robh tu gu sàbhailte. Tha e orm. Seall, siud am parsail. Agus siud Gilleasbaig, lorg sinn e. Fhrangain, Bhàcain, dhuibhse a tha am parsail seo agus tha meud is cuideam ann. A Ghilleasbaig. Seo an tìodhlac co-là-breith againn dhutsa. Dè? Deagh cho-là-breith dhut. Ò, àlainn is sàmhach, agus chan eil e ro luath. Ò, taing mhòr dhuibh, tha e snasail, cha b' urrainn na b' fheàrr. Uill, cha dèan cabadaich an gnothach, tha pàrtaidh a' feitheamh rinn, trobhadaibh. Yay! Bha deagh phàrtaidh aig Gilleasbaig, thug a h-uile duine aca tìodhlac dha. Yay! Bu mhath leam taing a thoirt dhuibh uile airson ur tìodhlacan. Cha robh co-là-breith riamh cho math agam. Hooray! A bheil thu airson gun toir mi dhachaigh thu sa bhan agam? Nach tu fhèin a tha còir, Anndra, ach chan eil cabhag sam bith orm, gheibh mi cothrom cuairt a thoirt dhan troilidh ùr agam. Ò, slàn leibh. Mar sin leat. Mar sin leat.